South African Suicide Helpline, igama lam ngu-Ayanda. Ndingakunceda. Hello? Ndicela ungabeki phantsi ifowuni. Hello? Ndifuna ukuncokola nawe. Hello. Mna andiqondi ubusuku banamhlanje buzawuphela ndisaphila. Andiqondi. Ndiyavuya ufowunela namhlanje mhlekazi. Ukwazi ukuthetha nami. Igama lam bendithe ngu-Ayanda. Ndicela lakho igama, ngubani igama lakho bhuti? Igama lam nguWandile. Wandile, enkosi ngokundifowunela namhlanje. Ufike endaweni uzawukwazi ukukhululeka kuyo. Khawundixelele, kwenzeka ntoni Wandile, okanye kwenzeke ntoni mntakwethu? Thetha nam. Ndicela wazi ukuba ndinalo lonke ixesha olidingayo. Usezandleni ezikhuselekileyo apha kum. Ndicela ukhululeke uthethe nam Wandile. 3 days. 3 days, Ayanda, 3 days. My wedding is in 3 days. Fondini, ndiyatshata in 3 days. Wow, Wandile. I've spent 10 years ndithandana nentombi enye. Ifemeli yam isuka ngapha ezilalini zapha edolophini emtshatweni wam. Ndimamele. Abahlobo bam basuka all over eSouth Africa baze emtshatweni wam. Okay. Iveni ibhatele umfundisi uredi. Nazi isutu ziqhonywe phana elokhwe. Okay. Imisesane iredi. 3 days, Ayanda. Ayanda, umtshato awusekho. Hayibo. Usekho umtshato. Uthini na Wandile? Umtshato usekho? Kwenzeke ntoni mntakwethu? Bendithe kuwenza ubugqiba uba namhlanje ubusuku ndisaphila. Wandile, ndiyacinga ukuba sikhona esinye isisombululo ngaphandle kwesokuthatha ubomi bakho. Ndilapho uzokuncedisa ukucinga. Sibolekeni idlebe kaloku mawethu, nasi siqwenga nasebali ngokubhalwa nguLubabalo Magwebu. Sashicilelwa kumaziko okushicelela sePowerhouse Media Productions. Balilona elithi Isiphiwo Sam. Khawulonwabele. Eli libali elingasingiselwanga ntweni okanye mntwini. Koko ikukufundisa, ukuxhobisa nokonwabisa. Ibali eli kunye nabalinganiswa ngamagama aqanjiweyo ukutyebisa umyalezo webali elo. Kwakusele kumzuzu inqumamile yona imvula, kodwa kwakusele indudumo zodwa ngobu busuku. Yaye kwakukhona inkwankcana eyayicacisa ukuba abukaphumi ncam ubusika. Kwakuzole kamnandi kwezi ofisi zase-South African Suicide Helpline yesebe laseMonti. Kuvakala ivumba elishoqololo lekofu. Kumana kuvakala ifowuni. Phaa naphaya kule ofisi kudanyaza neekhompyutha kwezinye iidesika. Bebesele begodukile abanye abasebenzi kule ofisi. Kusele u-Ayanda nabanye abambalwa. U-Ayanda uhlala phantsi elungisa isitulo sakhe kule desika yakhe enxiba i-headset. Esuka kuzenzela into eyiphungayo kuba babunayo indawo kubandayo bona obu busuku. Uthe xa egqiba kurhabula le kofu kwangena lo mnxeba kaWandile. Uzukhumbule kaloku ukuba ukukhala kwefowuni kule ofisi kufana nqwa nokusindisa ubomi bomntu osele ethathe isigqibo sokuthatha ubomi bakhe. Ngoko umsebenzi kaYanda kukuthomalalisa olo xinzelelo lokuzibulala kwaloo mntu othi afowune ngelo xesha. Kodwa ngelinye ixesha ibiba ngumntu ofuna nje ukuthetha. Lo yayingengomsebenzi wamabhetyebhetye. U-Ayanda yayingomnye wabasebenzi. Khawuphulaphule sihambe nalo eli bali likaWandile. Ayanda. Uamash ufike kum this afternoon. This afternoon.
ufike this afternoon Ayanda. Ndithe kuwe 3 days eshiyekileyo basitshate. Ufika kum this afternoon uthi kum Amahle Okay. akakwazi uphila ubuxoki anymore. Ndizibuza uba wayethetha le nto. Ingaba uthi kutheni okanye utheni phila ubuxoki mhlawumbi? Wandixelela Ayanda ukuba yena uyi-lesbian. Wandile. Ukwi-relationship nomnye wamantombazana phaya kuye ofisini emsebenzini. I'm so sorry. Ndambuza ukuba iqale nini le nto. Okay. Wathi kum, it's almost 2 years. 2 years. Yangathi la mazwi kum yayikrazula intliziyo yam. I'm so sorry, my brother. Uthi mandithini ke ngoku? Cela uxolo Uthi mntakwethu. mandithini Ayanda? Cela uxolo mntakwethu. Yazi yintoni obulala kakhulu umphefumlo wam Ayanda? Ayikokuluza yena uAmahle namhlanje. Okay. Ndohlukene naye 2 years ago. Qha mna bendingayazi. Wandile. Ayanda, ndibuilde ikamva lam around lo mntana. Ndimthengele indlu. Siplene ukuba nabantwana. Okay. Ayanda, ndiplante umthi esizawufota phantsi kwakhe na-wedding day. Ndisekhona mntakwethu. Ndizindlebe ndisekhona. Ngomso. I have to tell hundreds zabantu ukuba bangezi. Wandile. Bazawundihleba. Bazawundihleka. Bazawuthi imillionaire ayikwazanga nogcina umuntu omthandayo. Andifuna ukuvuka ndijongane naloo nto. Ayanda. Millionaire week. Wandile, khawundixelele ukuba njengoba uncokola nam uphi bhuti wam? Ngoku ndisegarage. Ndisegarage endlini yam. Okay. Ndibhale ileta. Okay. I-engine yemoto ndiyistatile ndaphinda ndayicima. Phinda ndayilayita okwesibini ndaphinda ndayicima. Ndicela ungaphindi uyilayite. Andiyazi uba kutheni ndikufowunele Ayanda. Isizathu sokuba undifowunele is because ipati yakho isafuna ukuphila. Asoze Ayanda. Ubomi bam abusoze phinde bufane. Ndizawujongana njani nabantu mfethu? Then kutheni ungayibeki phansi phone? It's because Wandile. Ayanda. Eyona nto ibuhlungu ojongene nayo ngoku kukuzilela umntu osaphilayo. Hayi mfondini. Okokuzila ke kokona kunzima kakhulu. Uziva ngoku ingathi uphungukene nekamva lakho. Phuncukile yonke into yam. Obuliplanile engqondweni yakho. Kodwa ndifuna namhlanje ungazivumeli ukuba uphuncukane nawe. Ayanda njani? Uzungaphoswa kaloku sisiqendu esilandelayo salo mdlalo omnandi kangaka othi Isiphiwo Sam, The Last Call. Ungafumana eli kunye namanye amabali anokutsala umdla wakho. Ungaqhagamishelana nathi kumakhasi ezonxibelelwano apho khangela iPowerhouse Media SA kuTikTok, Facebook, Instagram nakuYouTube. Ungalibali ukusubscribe apho. Okwangoku sithi kuwe nakuwe Nkosi ngendlebe.